liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihil mujahidin at-tahirin, amma ba'd. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Inilah kata yang paling pantas kita ucapkan ketika kita atau saudara kita ditimpa suatu musibah. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada malam hari ini kita hadir bersama-sama, diberikan kesehatan, kesempatan untuk mengikuti acara takziah di rumah keluarga duka Bakri bin Baddo. Saya tanya tadi Pak Haji, umurnya sekitar kurang lebih 60 tahun. Salam dan salawat kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang diutus sebagai uswatun hasanah, Nabi yang diutus sebagai rahmatan lil alamin, Nabi yang diutus sebagai khatamil anbiya'i wal mursalin, Nabi yang diutus dari alam yang gelap gulita menuju alam yang terang benderang. Jadi, saya juga sempat mendapatkan informasi dari Pak Ustaz, ya, ini, bahwa bahasa di sini adalah bahasa Makassar. Ya. Jadi, oleh karena itu, ya, saya akan coba juga dengan menggunakan bahasa Makassar, ya. Ya. Jamaah takziah tu nikamaseanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna bicaraki masalah takziah, ya, tentu nipahangi baji'-baji' angkanaya anjo takziah berasal dari bahasa Arab, battuanna menghibur. Jadi ini supaya dipahami dengan baik bahwa kenapa kita menghibur? Apa saba'na nanihibur? Nasaba' iaminne sitojeng-tojenna musibah yang paling berat adalah kematian. Musibah yang paling berat adalah kematian. Sa'genna manna inai tau nikuta'nangi, malla' ngasengki' mate. Inne sumpae Pak Haji, ia ta'bangka-bangka langngereki sumpae nakana inai are tu sa. Iya. Ya, padahal punna secara logika memang bahwa tena nakana bawang injo Koranga, iya. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un." Ngapa nanuero ansassali? Iya. Tena kanjo nusseng, nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kattenne battu ngasengki ri matea anjo ri Koranga, iye. Punna nibicarai masalah tallasaka na matea, riolo, riolo nicarita matea." Apa saba'na nanipariolo matea ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nasaba' supaya angngalleki pappilajarang kattenne sitojeng-tojenna battu ngasengki ri anu tenaya. Battuki. Jari, teaki ta'bangkai, ngapa anjo Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala namatearo? Sitojeng-tojenna kattenne battu ngasengki ri anu tenaya. Sitojeng-tojenna punna nikana anu tena, mate. Ya. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata." kemudian fa ahyakum, nampa napatallasakki. Tsumma yumitukum, kemudian nanampa, iya, nanampa napamate sengki. Nah, anne monne sari'battanta antabai nipamatei, nanampa nipatallasa' sengki. Iya, anne punna secara lahiriah. Tapi sitojeng-tojenna punna bicaraki masalah hakiki, anjo Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, punna bicaraki masalah nyawa, iya, tallasa'. Sikalinji Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala pare' nyawa. Iya, sikaliji. Sikalinji Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala menciptakan yang namanya ruh. Iya. Nyawa sikalinji nipare'. Neneta, iya, manggeta, katte, anatta, cucu-cucunta, sikalinji napare' nyawaya Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hanya nyawa itu, iya, keberadaannya harus melalui proses. Iya. Wattunna nipare' taua di alam ruh. Iya. Kedde' nipakkalibarrang injo kamma buah-buahan ta'gentung ngaseng rate nyawaya. Iya. Kemudian napantamai Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri alam rahim. Alamu arham. Iya, apa? Antamai ri rahim. Ya, kemudian di dalam rahim, ya, punna niammotereki ri surah Al-Mu'minun, ya. Surah Al-Mu'minun, anjo Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ampanjari rupataua katte ana' cucunna Adam anne melalui proses yang luar biasa. Iya, 40 allo, iya. Je'ne' nipatattika, kemudian naboliki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iya. Jari, tettereki tanjeng Karaeng Allata'ala amboliki, iya. Ngapa ma'nassa Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala amboliki? Ma'nassa katte rupataua tena ero', tena kulleta. Iya. Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, apa saja yang Dia inginkan. Iya. Itu yang jadi. Naboliki 40 allo anjari ceraki. Iya, anjari ceraki. Nampa anjo ceraka kamma tu le'baka antu. Punna anjoki nijelaskangi injo ceraka, napa'donteng Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, singkamma le'baka antu eroka nipare' baksoe. Le'ba' giling. Iya. Kemudian setelah itu Allah membentuk menjadi tulang belulang. Dari surah Al-Mu'minun. Iya. Kemudian tulang belulang dibungkus lagi dengan daging. Kemudian apa nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Maha suci Allah, pencipta yang paling sempurna. Jadi, Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala pencipta yang paling sempurna. Jadi, iaminne ye, jai injo sari'battanta, sitojeng-tojenna nallei baca anne. Iye, terutama punna ngerang battalaki bainenna. Iye, apa tu matu-matunna? Supaya injo salla ana'na termasuk ciptaan Allah yang paling sempurna. Iye. Ya, kemudian, le'baki injo, anne, jari mohon maaf, ye, kucarita sike'de' supaya katte anne rupataua nisseng kalenta. Nasaba' kamma-kamma anne sitojeng-tojenna punna a'langngerekki ceramah, ya, haruski nisseng apa kenjo kamma perjalananna katallassanta, apa saba'na, supaya nisseng kalenta. Ngapai nabiasa sala a'runganta tallasa' ri tompo'na lino, sitojeng-tojenna tena kisseng kalenta. Kita tidak tahu diri. Iya. Le'baki injo nipantamami nyawa, nipantamami nyawa. Iya. Iya, napantamai Karaeng Allah, "Summa sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tasykurun." Ne punna ne ri ayaka anne, iya. Punna nibattuangi, le'baki injo, "Fatabarakallahu ahsanul khaliqin," napantamami Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nyawata. Iya. Anjo nyawanya nipantama, nakana manto Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya. Ruhihi. Iya. Punna injo kana ruhihi, nyawana. Iya, coba. Nia' ambattuangi nikana nyawana, nyawana anne sumpae taua, nia' to ambattuangi nakana nyawa langsung battu ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sanggenna nikana tallasa'. Iya. Le'baki injo, iya. Iya, nasare maki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala pa'langngere'. Iya. Sam'a. Kemudian paccini'. Absara. Kemudian yang ketiga adalah af'idah. Iya. Jari inne tallua iye sitojeng-tojenna modala' nasarangki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala untu' angngisseng Karaenta sitojeng-tojenna. Pa'langngereka, anjo ana' loloa punna niuji, kerea riolo pa'langngere'na daripada paccini'na ammotereki ri koranga. Iya. Kerea ri apa nakana koranga? Pa'langngere' ro. Iya. Nampa paccini', nampa le'baki injo nisaremi ati. Jari tallu, tallu anne sitojeng-tojenna passarena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa mae ri katte. Nasareki pa'langngere', iya. Nasareki paccini', iya. Nasareki ati, na ia tommo anne sattallua, tena niboliki taua ri kuburu'na sanna' kecuali nikuta'nangi baji'-baji' anne tallua ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antu pa'langngere' kusarangngako nupake ngapa? Iya. Antu paccinika nupake ngapa? Antu atia kusareakko nupake ngapa? Nuissengkaji nupake siagang baji', ambedakangi kerea baji', kerea kodi. Iya. Jadi sinampe' iye kujelaskan siagang rinci, iye, bagaimana kita menyikapi yang namanya kehidupan barakamma apa, ya, nanisseng kalenta. Iya, nasaba' anjo punna bicaraki ri biasaki langngere' patasawufu, iya, nakana patasawufuka inai-nai angngissengi kalenna, naisseng tommi tu Karaenna, "Man arafa nafsah, faqad arafa rabbah." Ya, jari inne punna nibattuangi secara hakiki, ya, punna secara logikaji, ya, kira-kira iaki taua, tapi punna secara hakiki tenamo ni'gia. Tenamo ni'gia. Iya, punna kanaki, ya, nissengki kalenta. Ya, jari tentu haruski nisseng ngaseng kalenta. Supaya apa? Nisseng Karaenta. Iya. Ya, kemudian punna le'baki injo iye, manusia tidak dikeluarkan begitu saja. Iya. Coba micini ya. Nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ke'de' teai malaeka' nautus Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala mange ri se'rea baine eroka allassukang ana' lolo, yareka eroka mana', tenapa apa baine akkulle mana' pinruang tanrassakala'na." Jari innemo ana'-anaka punna naisseng battala'na anjo nikanaya nalassukang tau toata, tenapa apa akkulle barani ngewa-ewa tau toana. Kana-kana Nabita ke'de' naisseng injo tojeng-tojeng taua, iya. Ke'de' naisseng kana anjo ibu-ibua punna eroki melahirkan, ke'de' tena malaeka' nautus Karaeng Allata'ala, tenapa apa ibu-ibu mana' pinruang. Battuang kana, iya mana', iya ammoterang, tanrang terasa'na nijama-jama. Ngapai? Teai terasa apa, iye? Nasaba' nampai rassu ana'-anaka nikuta'nammi. Iye, tentu ri Koranga, ya. Nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alastu birabbikum?" Nuissengkaji tojeng-tojeng kana inai Karaengnu? Iye. Cuma, punna bicara kamma-kamma, tena tau ngu'rangi. Iya. Kerea anjo ngu'rangi, iamintu anggaukangai passuroanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna kapang-kapang nanigaukang passuroanna Karaeng Ta'ala, nu'rangi mintu. Iya. "Alastu birabbikum? Tahukah kamu siapa sebenarnya Tuhanmu?" Apa nakana loloa? "Tenapa apa ana' lolo kulle sulu', punna tena nappiwali siagang baji'." Apa nakana? "Qalu bala syahidna." Punna bahasa Arabna nikana qalu, berarti semuanya. Ka punna se'reji tau kana punna bahasa Arab, qala. Iya. Jari punna qalu, akkana ngasengi ana' loloa. Jadi punna nitafsirkan inne ayaka, semua anak bayi yang mau lahir itu menjawab semua apa nakana, "Qalu bala syahidna." Eh, Karaeng, kusa'bi kana tena Karaeng tojeng-tojeng masarro nisomba kecuali Katte Karaeng. Nakana Karaeng Allata'ala, "Ya, assulu' mako, please." Iya, punna bahasa Bugis. Iya, nakana, "Keluar. Assulu' maki." Apa nialle sulu'? Ia ngasenna ana' loloa, kecuali Na'bita. Injo Na'bita nampai lassu', Namarangka kemudian naangkaki limanna. Punna ana' lolo biasaja katte ngaseng anne, pasti nikangkangi limanta assulu' kamma. Apa isyarat sa'genna nikangkang? Nikangkangi rahasiana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nia' ngaseng kangkang. Apa ye? Nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira." Nipanjari tungga-tunggalaka, nipattantu memammi sare-sarena. Jari katte tu sulu' linoa tojeng-tojenna ye, nita'gala' memammi sare-sarenta. Nita'galaki. Ya. Cuma punna bicaraki masalah takdir, takdere, iyapa nanisseng punna terjadi. Ya, itu takdirka tena kulle nisseng punna tena terjadi, ya. Terjadipi. Ya, ke'neng gappa nisseng memammi. Ah, kira-kira jai-jai tau nekat tallasa'. Ke'neng nisseng memammi sare-sarea. Iya. Contona, punna nisseng kana tena nimate, punna tena 70 taung, manna battu angkana battu rate injo mae ri menara lumpa' naung tena tau apa-apa. Tapi rahasiana Karaeng Allata'ala nikangkangi. Ya, anne matu-matunna nanasare Karaeng Allah Subhanahu, ngapa nanigenggam begini? Karena manusia itu dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala membawa rahasia yang tidak bisa terbaca kecuali nanti setelah dia hidup di dunia dan setelah terjadi sesuatu yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umuru'na. Iya. Sa'genna injo umuru'na nikangkang sulu'. Jari intu tau matea iye. Punna mate tasse'rea tau, appa', tenapa naniboliki ri, apa, tenapa namanghadap ri Karaeng Allata'ala, nikuta'nang memammi anne appaka, punna tau mate. Nomoro' se're apa nikuta'nangangi? Nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Antu umuru'nu nupake ngapa?" Iya, jadi umuru' katte nikuta'nangi, nupake ngapa umuru'nu? Iya. Umuruka riolo, ngapa na umuruka riolo? Nasaba' iaminne umuruka iye luar biasa passarena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaminne umuruka, nasaba' nirahasiakanna, sa'genna katte rupataua malla' ngasengki' mate. Mallaki' bodo umurutta. Iya. Mallaki' tena natercapai cita-citata, itu tergantung apa, itu sangat berhubungan dengan umur. Le'baki nikuta'nang umuruka iye, antu pangngissengannu nupake ngapa? Jari intu pangngissenganga paralluki ampahangi baji'-baji' pangngissenganga tena nase'reang bawangki Karaeng Allata'ala. Tapi nia' sallang pertanggungjawabannya. Ilmu yang saya berikan kepada kamu, kamu gunakan ke mana? Ya, ruami. Kemudian yang ketiga, kesehatan atau kekuatan yang saya berikan kepada kamu, anjo kesehatan kusareangaki, nupakei angngapa? Malla' sikaliki nisa'ring ye, si'raka, tenapa nikulle gio', dodong paki', natappasulu' ri bawaya, nakana kedde', "Cobana anne gassing-gassing ija, Pa'?" Iya. Maja' barajama. Ngapapi nassulu' kana-kana, tenapa nakulle gio'. Iya. Nenne pakkuta'nang luar biasa nih. Kemudian yang keempat, yang terakhir adalah harta yang Allah berikan kepada kita yang digenggam keluar itu dua pertanyaannya. Jadi itu barang-barangnya anne sumpae umuruka, pangngissenganga, kesehatanga, se're ngasengji pertanyaanna. Ngapa nase'reji? Baji' nissenna kananne tallua battu ngaseng ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena lalanganna battu kemae. Kemudian yang terakhir adalah nomoro appa'. Iya. Adalah anjo apa-apannu nupakei angngapa, apa, battu kemae nanupake kemae. Dari mana dan ke mana kamu gunakan? Jari lompo-lompoi, Pak, lompo-lompoi pakkuta'nanna tu apa-apaya. Batta'-battalaki. Ya, sa'genna nia' se're haddese' anrampe angkanaya anjo sallang tau jaia barang-baranna tallasa' ri tompo'na lino, nibanding tenaya apa-apanna, na kedua-duanya adalah orang yang selamat, percaya kepada Allah. Limambilangammi taung antamana ri suruga tenaya apa-apanna, ta'gala-galainji pantara' jai apa-apanna. Ngapa nata'gala-gala? Apaka tena nantama? Kulle jari la'bi bajiki tannanna daripada tenaya apa-apanna. Tapi kulle tongi jari la'bi sala tannangi daripada tau tenaya apa-apanna. Ngapai? Nasaba' rua pakkuta'nanna, battu kemae, nupake kemae. Kamu dapat dengan cara yang bagaimana? Tekamma caranu gappai? Iya. Nanupakei kemae? Kamu gunakan ke mana? Iya. Punna bajiki carata anggappai, kemudian nipakei siagang baji', insya Allah katte tau salama'. Nasaba' nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Erokka kau kujo'joka." Iye, danggangang, tena nia' narugi. Jari intu katte Islanga, iye, tau sallanga, nia' parallu nisseng danggangang, tena nia' nirugi punna nidangganganta anne. Iya. "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Bahkan napalappasakki battu ri sikamma passessana narakaya. Kerea anjo, se'rea tau danggangi, na tena nalessere', tena nalessere' malla'na ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'balu-baluki tapi mallaki ri Karaeng Allah Ta'ala, mae galung tapi mallaki ri Karaeng Allah Ta'ala. Iya. Kemudian yang kedua, iami antu napinawangi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mallaki ri allo ri bokona Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian napakei sumpaeng anjo dangganganna untuk memperjuangkan agamana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari anne appakaye, mudah-mudahan anne almarhum, ya, Bakri, iya, anggappai pangngamaseang, nakullei najawab anne sumpae appaka pertanyaan dengan baik. Ya, tentu nia' hubunganna sinampe' dengan orang-orang yang ditinggalkan. Iya, nasaba' katte anne antu punna matemi taua, iye. Iya. Punna matemi ana' cucunna Adam. "Iza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salasi." Punna matemi se'rea tau yareka ana' cucunna Adam, katte ngaseng anne, tappu' mintu amalaka iye. Illa min salasin, kecuali appa' tena natappu'. Nomoro se're. Kerea tena natappu'? Kecuali tiga. Kerea tena natappu'? Sadaqatun jariyah. Passidakkata, passidakkata wattunta tallasa'. Jari beda intu passidakkata, ye, punna nisidakkai mamaki, wattunta tallasa' siagang mate maki'. Sisalai. Termasuk sadaka jariah, punna wattunta tallasa' ija nanisidakka. Nia' se're wattu, nia' se're bangngi, nanimae attarawe, ammaloi celenga kota amalka riolota, natappa tena nisa'ringi kalenta, nikocciki koccikanta, nampa nipantama anjo, na anjo sumpae wassele'na anjo celenganga nipakei a'bangung masigi siagang baji', insya Allah annemo sumpae tau tena nammari anggappa hadiah, manna matei tena nammari anggappa kiringang. Nyamanna anjo nicini' punna tau mantang ri balla' na tena nammari anggappa kiringang. Nakammami anne keadaanna anne sari'battang mala'biritta almarhum Bakri anne. Iya. Nasaba' wattunna tallasa' nia' apa-apa kulle naboli', nia' apa-apa kulle napanynyumbangang, sa'genna manna matemi, iamintu nia' ngasengja, apa, tenaja nammari kiringanna. Kukuta'nangi sumpae, nakana, "Akkanaka punna carita tau anrinni, kira-kira sallona siapa?" Nakana, "Manna 3 jang." Iya. Nakana, "Manna 3 jang." Nakana, "Kana mama inai are tu mangngang." Iya. Napara, akkulle anne ia parang-parang, nakke la'bi parang punna anggappa accarita ke, nasaba' allo-alloku, ditaenna corona allo-alloku ngajara', siallo bujuru'. Kanjo ri sikolaku nakke punna, apa, tette' sitangana tuju nantama taua, iapa nimmotere' punna tette' 5. Sa'genna ana'-anaka jai sauru'. Jai sauru' iya. Tena rapi wattunna nai' kelas nammotere'. Ngapai? Tena tahang. Ngapai? Parang dudui ngajara' gurunna. Ya, anne nikamallakkasi nakasallo dudu kasi nampa carita. Iya, nala'busu' jama'aya. Nakana, "Sallo duduki, Pak Ustaz." Setuju-setuju, na nyamanji langngere' bateta ceramah, tapi parang duduki. Jari silampere' iye, kekamma nisiatoro'. Ya, punna antu angnganu-anumo, ya, sepakat maki' nimmari. Iya, jari tena toja. Nasaba' antu ceramaya iye, manna bodo sitojeng-tojenna, punna ta'ma saja. Manna la'bu punna simata jaki sikakkali, ammotereki sa'ba ri balla', apaka sumpae nikakkali? Nakana, "Nakke tu situjenna kau nakummakkala', kanjorang pi kummakkala' tongi." Iya, kakamma jinjo. Tapi punna mahangki, insya Allah, manna bodo, manna sibukua, kamma nisumpae. Ya, nomoro se're. Kemudian nomoro rua, nomoro rua, iami antu au ilmi yantafa'u bih. Nia' se're wattu, se'rea amma' napauangi ana'na, "Na', punna mentengi kale-kale anne, nampa nia' barisi'na rate," nikana, "Ah." Punna naisseng injo ana'na, insya Allah manna salla' mate amma'na, anggappaji pahala, teai kana pahala pappala' doanna bawang ana'na. Iya. Pahalana wattu langngajara'. Iya, karena apa punna guru taua, punna nirekeng-rekeng amma'na, tena kulle nirekeng. Punna guru bukan main jai anak-anak niajara'. Nah, karena apa punna guru agama? Iya. Insya Allah. Jari iaminne au ilmin yantafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Nampa injo ilmua punna nipangngajarangi, pangngissengang, singkamma le'baki multi level ka. Ya, kira anjo kekamma carana. Le'baki naajara' se're. Iye, anjo le'baka niajara' angngajara' tongi. Anjo le'baka niajara' angngajara' sengi. Bae ngapa na tena. Jari, lannasaki salla' allo ri boko ya, sinampe' pakuanui, nia' se're kisah luar biasa anne kisaya. Iamintu, punna le'ba'mi kujelaskan anne tallua. Jari, kupassammi kujelaskan tallua supaya si'raka penasarangki kana ngapa tu natena nupau tettere. Iya. Magi tu nade'nu nupau gatti, Ustaz? Iya. Kemudian nomor tallu, ngapa nomor tallu? Apa? Au waladin salihi yad'u lah. Anak saleh yang selalu mendoakan kedua orang tuanya. Tena nammenteng battu ri le'ba'na ri empona sambayanna, punna tena naangkaki limanna anjo ana'-anaka, "Oh Karaeng, Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Punna inai-nai ana' anne ampaui anne paddoanganga, insya Allah punna lalangi ri kuburuka tau toana, anggappai karingangang punna tallasa' inji nipaleccu-leccuangi pahalana. Rabbighfirli, sannappa pole. Iya, sannappa pole. Jari, na tontu katte ana'-anaka, nia' paddoanganta, tapi katte tau toaya na tu paddoanganta. Katte tau toaya paddoanganta, punna nibaca anne bacaya, ya bahkan anjo ri penafsiranga, ri tafsirka, bahkan nakana tu panritata, gurunta, nakana inai-nai ambaca anne paddoanganga punna katte sebagai tau toa nibacang paddoangang ana'-anaka anne, tena nakkulle cini' pa'risi' ana'-anatta sanggenna mate. Iya. Apa nakana doana? "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Yo, muttaqina imama, pemimpin bagi orang-orang yang beriman. Punna anatta anjari pemimpingi bagi orang-orang yang beriman, ye, sekurang-kurangna anjari imangi punna sambayangi taua. Nasaba' antu imanga tena sambarang takkulle anjari imang. Nia' biasa se're tau ye, napattuang sikali bacana tapi tale'bakka imang, sikalinna nai', tena nasisambung bacana, padahal jago. Ngapai? Nasaba' tena nania' nagaukang anne jama-jamanga. Ya, jari tena tontu nakulle, punna katte tena nakkulle sambarang nijama punna tena nipa'biasai. Jadi oleh karena itu, kita harus banyak latihan. Jari anne tallua ye, tiga sebenarnya modalatta. Punna bicara sengki masalah kematian ye, anne almarhum anne Bakri luar biasa, nasaba' umuru'na la'bi 60. Punna pamminawangang, amminawang le'baki ri umuru'na Na'bita. Nasaba' injo umuru'na Na'bita 63 taung, ya, jari katte anne umuru'na ummaka, apa nakana Na'bita siapa umurutta? Umurutta katte umma'na Na'bita baina sittina wa sab'ina, antara 60 dan 70 tahun. Punna nia' ta'limbang, ya, sitojeng-tojenna anggappai paraseng. Ya, 70 atau lampa dai, anggappai paraseng, ya. Cuma, paralluki ansadari tong. Makanya kita harus membiasakan diri, pa'biasa kalea. Nasaba' katte rupataua, ye, sitojeng-tojenna mateki battu ri kabiasanta. Tapi biasaji. Ya. Mateki battu ri kabiasanta. Oleh karena itu, sanna'po punna 70mi lampa nai', ammotere' maki' mae ri Koranga, iya, untu' umuru 70 lampa nai'. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Inai-nai tau nila'buang umuru'na, nikurangi bentuk kejadian yang ada pada dirinya. Nikurangi. Ya, jadi teaki' ta'bangkai, teaki' lannasaki. Ya, jangan kaget kalau orang tua itu yang dulunya kekar badannya, ya, tegak cara jalannya, tapi setelah "wa man nu'ammirhu nunakkishu", maka Allah akan kurangi bentuk kejadian yang ada pada dirinya, pa'langngere'na nikurangi. Ya. Nakulle nakana taua se're, nakana rua. Iya, punna kurang pa'langngere'na, tapi punna bajiki tena jari masalah. Ya, tena nikulle, tena tonja nikulle tersinggung. Karena nakke kapang nasinggung ustaz kan nih? Tena. Jari itu ustaz kan tujuanna iye appaui sesuai dengan apa yang, ya. Kemudian yang kedua, iya, nikurangi pa'langngere'na, paccini'na. Bahkan selanjutnya nikurangi, bahkan nilonggari moro-morona niaka ri dongko'na. Cini'-cini'mi tau toa. Biasa lambusu'na punna jappa sigainna 70 lampana, weh, ta'rorongi. Ya, tena nisseng bedang kana kerea, rokko kerea, ammenteng. Ya, punna sujud ta'limbang dulu tosseng, ya. Iya. Ngapai? "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil." Jadi, ngapa nakana Karaeng Allata'ala, ngapa natena nunawala baji'-bajiki? Ngapa natena nupikki-pikkiri bajiki? Ya, lakeko mae. Ya. Mau ke mana? Ya. "Wa man nu'ammirhu." Punna nila'buangko umuru'na, pasti nikurangi bentuk kejadian yang ada pada dirimu. Ini me, tau toaya. Sanggenna, ya, anne katte anne ana'-anaka, sitoje-tojenna wae katte anne ana'-anaka, tantangang lompo tonjo punna la'bu-la'bu umuru'na tau toata. Tantangang iye. Namanna-mamo nakana Na'bita, iye, "Khairun nasi man tala umuruhu wa hasuna amaluhu." Tenamo paling bajiki se'rea tau punna la'bu umuru'na na baji' amala'na. Paling baji'. Jari punna eroki' kini' tau paling baji' iye, la'bui umuru'na, tapi bajiki amala'na. Tapi tentu nipa'niniangi ri katte ngaseng, iamintu sibale'na. Nila'buangki umurutta, nampa tena nabaji' amalaka. Iya, kamma sumpae. Iya, tenapa nikulle kio', natappakana ke'de', gassingi janne, maeka barajama. Ngapapi nassulu' kana-kana kammaya anne, tenapa nakulle kio'. Iya. Na punna toami taua iya, iya, nakulle sekeki lampaya, nikaluppai takkanga. Sekeki lampaya, kaluppai sentereka. Iya, ngapai? Nasaba', "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq." Nasaba' natabaki hukunna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak bisa terhindar. Jadi oleh karena itu, tenamo paling bajiki se'rea tau. Wa man nu'am, apa? Nakana Na'bita, "Khairun nasi man tala umuruhu wa hasuna amaluhu." Tenamo paling bajiki, jari punna ero' kiccini' tau ga'ga, iya, tau baji', ciniki se'rea tau toa, pila' toa, pila' baji' pangngu'ranginna mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenamo paling baji' tau kammanne. Iya. Tanrang baji'na, punna nia' kanre-kanreang baji', nakana, "Tea' mako nakke na, kaumo, nasaba' nakke le'ba' tommo." Ngapa na tau baji'-baji' kamma? Ya, tapi punna sibale'na inge, anjari tantangangki. Katte anne kamma-kamma anne paralluki, katte ana'-anaka paralluki nisseng baji' injo kerea injo gau'-gau', terutama siballaki tau toaya, kerea gau'-gau' akkulle ampalappasaki battu ri kadorakanga. Nasaba' manna ke kamma, jaina amala'na se'rea ana', se'rea tau, punna dorakai ri tau toana, tena nakulle nara rasanna suruga, apalagi antama ri suruga tena kulle antama. Nasaba' nakulle ne se'rea kisah iya, sallomi lalanna ri suruga, nibesoki su, ngapai? Nia' amproteski pantara, nakana, "Nakke anne Karaeng kuproteski, ngapa nantama anjo anu, padahal luar biasa kadorakana ri nakke." Nakana, "Ya, sulukko." Iya. Jari anne, punna bicaraki masalah kamateang, iya, sitojeng-tojenna katte anne sitojenna tau sehaka ija, tau tallasaka, katte ngaseng memang tommo anne sitoje-tojenna parallu bicarai masalah kamateanga. Nasaba' nia' se're wattu ye. Nia' se're wattu, nia' sahaba' anjo akkuta'nang ri Na'bita, "Ya Rasulullah, surona Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerea anjo tau paling tarrusu' tallasa' ri tompo'na lino? Apaka insinyurka, profesorka, gurua, ulamaka, dan sebagainya?" Nakana Na'bita, "Teai anjo tau paling tarrusu'." Iya. Tentu erki nisseng ke'nanga anjo paling tarrusu'. Se'rea tau nakana Na'bita paling tarrusu' iamintu se'rea tau tena nammari nau'rangi nikana kamateang. Jari intu kamateanga iye, nampaki ero' ri bawang assulu' parallu niu'rangi. Nasaba' nia' kisah anrampe angkanaya sitojeng-tojenna katte intu punna assuluki ri bawang kamma ero' ngonjoki buttaya, ke'de' nilangngereki tena nitahang. A'buttaya ammarrangi, nakana, "We anu, ero'ko kemae ngurangiko, tena tunu sallona." Na nakiokko Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ammarrangi buttaya. Iya. Battu angkana napakaingakki kana, "Teakko sambarang jama." Iya, boja laloi jama-jamanna karannuanga Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna anne masalah kamateanga nibicarai, sannaki la'buna. Tena nero' la'busu', puppusu'. Nakke punna carita kamma kanne, biasa le'baki kupattunggai la'bu dudu. Iya, kupattunggai la'bu caritangku, ngapa na? Nia' biasa jamaah akkuta'nang nakana, "Ngapa la'bu kamma ceramata, Ustaz?" Nakana, "Kupattunggai, ngapai? Punna le'baka ceramah kata'dodo ngaseng maki' tenamo nikuta'nang." Iya, ka punna angkapa, iya. Ka punna bodo-bodo, iya, punna bodo-bodo, naadangki injo jama'ah, iya, nakuta'nang kana, "Ustaz, nia' rukku pakkuta'nanga." Punna la'bu, ya, apa parallu pakkuta'nanganna niparata' dodo? Iya. Kamma jari teai akkallassi tojenna, ya teknik. Iya, teknik sisala intu punna teknik nakkakkalla. Iya. Jari, anjo sumpae, iya, anak yang saleh yang selalu mendoakan kedua orang tuanya, nia' kisah kammanne. Mudah-mudahan kattenne termasukki tau iamintu sanging nia', iya, ampakala'biriki tau toata. Nia' se're, nia' rua kuburu', iye, punna menurut kisah, siampiki injo kuburuka. Iye. Nasaba' wattunna ri lino, sannaki singaina, nipasiampi kuburu'na. Apa yang terjadi? Anne se'rea, iye, anne se'rea wattunna tallasa' ri lino, apa ero'na nakanre, nakulle naballi. Apa ero' napake, nakulle naballi. Balla'na ga'ga, dongkokanna ga'ga, anne se'rea pas-pasang. Iye, pas-pasang. Sannai kodong pas-pasanna. Iye. Kodina tosse nikana kulle natoja passikolana ana'. Kalamangana bahasa saloara'na, bahasai lalang, bahasai pantara, yang penting sikola ana'na. Anne se'rea sibuk dengan mencari kenikmatan dan kekayaan dunia, sa'genna nakaluppai ana'na. Ya, setuju-setuju tu manna siballaki ana'-ana' kulle nikana kaluppai. Ngapa nikaluppai? Keka masana punna wattu-wattu kammanne. Tena nia' nakuta'nang kanana, "Appilajaraka jako njo?" Iya, nakaluppai. Na apa nakana ana'na? "Coronai, Ma'." Iya, coronai. Nakana, "Ma'nu kussenji, tapi nia' kulangngere' kamma-kammanne, appilajara' online taua." Nakana, "Wah, apa tokki seng katte, Ma'? Tea' maki' kana-kana injo." Injo. Tena nisseng. Sa'genna sumpae paramate anne sumpae ruaya tau, anne se'rea nampai bari'basa' napilari kuburu'na. Kosong. Lampa tena sibangngipi naniasseng. Tenamo natahang anne se'rea, nakana, "Ngapa tu kau kucini' sari'battang? Nampai bari'basa' nusalai kuburu'nu, iapa numotere' punna karuengi?" Apa nakana? "Ketommaki kamma tapi timai-mai." Iya. Nasaba' sidodongiki attayang kiringang, tena apa-apa kiringang. Ya, iamontu nanikana, sumpae manna tappu' ngaseng amalaka nia' tallu tena tappu'. Kerea anjo kiringanna ana'-anatta. Ya, nasaba' antu ana'-anaka iya punna ngurangija, insya Allah tena nammari kiringanna. Anne se'rea baji' tannang. Ngapa nabaji' tannang? Nasaba' ping lima siallo sipattang nikiringang. Subuh nikiringangi. Ya, kede bahasata kamma-kammanne, pa'bisaringta, nakulle subuh-subuh, subuh-subuh sa telur dadar nikiringangi. Le'baki injo antama lohoroka nikiringang sengi jangang, daging, dan sebagainya, buah-buahan. Na se're tena apa-apa, maka talippuki simai-mai. Roso, le'leng, iya, matanna mamo cilla-cilla. Iya, kemi passessaya. Nasaba' ri kuburuka iya punna menuru' Na'bita, sialloji tau ri kuburu', singkamma le'baki 1000 taung tallasa' ri tompo'na anne lino. Jari punna kabajikang nigappa ri kuburuka, sialloji baunna sikamma 1000 taung kabajikang. Tapi anrasapa iya, punna anggappa sanging passessa na sialloji ri kuburuka, na singkamma le'baki 1000 taung nipittoje. Ya, ngapa nakamma? Salah satu di antaranya anjo ana'na tena nania' nakkiring apa-apa. Larro ana'na. Iya. Sanna'pa anjo ana'-anaka iye, tea' maki' kana tena kiringanna. Tattambai passessana tau toana, punna nibokoi ri tau toana, na tena jama-jamanna maraeng, kecuali sanging a'besere' ia ri boko. Besere'. Ya, nasaba' injo punna mate taua iye, iya, tenamo apa-apa kulle katte tau mate nipattuang. Nasaba' se'rea tau punna le'baki nibeso' nyawana, tallu ngantaraki mae ri kuburuka, iya, se'reji kulle mantang, rua motere'. Manna kekamma kalumanynyanna, manna kekamma jaina apa-apanna, punna matei, sanggennaji bawanna kuburuka antu apa-apaya ngantara'. Manna kekamma singaina sikalabini, ningaina ri ana'na, iya, ningaina ri bura'nenna, punna moterangi riolo, sanggennaji birinna kuburuka ammotereki injo angngantarakai. Se'reji bawang, iamintu amala'naji bawang akkulle ngagangi, na punna anjo amalaka iye, apa-apa pakkuta'nanna sallang ruaya malaeka', malaeka' Mungkar dan Nakir, akkulle ngaseng nabali. Iya, ngapa minjo Pak Ustaz tena nangusse bahasa Ara', teai urusatta. Iya, se're kana maccapi bahasa Ara' tau nasaba' pakkuta'nanna manra'buka. Ya, inai karaennu? Teai urusanna anjo, urusanna amalaka. Amalaka luar biasa. Apa-apa le'ba' nijama ri tompo'na anne lino, insya Allah dia akan mempertanggungjawabkan, ya, jawabang-jawabang, mempersiapkan jawabanga untuk menjawab pertanyaan daripada dua malaikat ini. Jari inne kamateanga sitojeng-tojenna mallakki. Iya, manna inai tau nikuta'nang malla' ngasengki mate. Tapi parallu nisseng baji'-baji'. Angkanaya anjo kamateanga iye. Nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah." Ya, di mana pun kamu berada, manna keki mae, kematian itu pasti menemui kamu, walaupun kamu berada di dalam peti besi. Manna lalangki ri pattia iye, nagappa jaki nikanaya malakala maut. Iya. Anjo malakala maut, apa saba'na nanakulle nagappa taua manna kemae? Ternyata anjo malakala maut, baik dibaca dari kitab-kitab yang pernah didapatkan oleh Nabi Adam, ya, suhuf, maupun Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Idris, le'ba' ngaseng nikuta'nang, kekamma anjo gambaranna malakala maut. Ternyata anjo malakala maut, ya, manna keki mae nagappa jaki. Ngapa saba'na? Nasaba' anjo malakala maut tidak terukur besarnya. Tanrang lompona. Tanrang lompona malakala maut, nakana Nabi Ibrahim, "Kekamma lomponu malakala maut?" Angngalle berasa' silisere' malakala maut. Nampa naputa-putara', ya, antara ibu jarinya dengan telunjuknya. Dia putar-putar begini. Bagaimana? Coba kamu lihat. Apa nakana? Kammaminne lompona, iye, malakala maut. Singkammai, kattenne, amputa-putaraki berasaka anjo berasaka singkamma le'baki linoa. Naputa-putara' kammanne, tanrang anunna. Apa pole? Wattunna Nabi Musa, nakana, "Ngapa lompona malakala maut?" Nakana, "Tanrang lompona malakala maut, je'neka ri tamparanga niangkaki nampa nipatumpa ri tompo'na ulunna, manna sitatti tabattu lalang ri tompo'na bangkenna." Tanrang lompona jari manna ki, apa pole malakala maut? Nakana Nabi Idris, nakana anjo malakala maut, se're bulu-bulunna tassisa'bu matanna. Jari a'jutai matanna. Jari manna keki mae. Jari takki, tena kulle niakka-akkai nakana, kira-kira kinjo kamma carana malakala maut, punna nia' tau mate ri Minahasa te'ne natto mate ri Amerika, ki kamma carana. Kaca'diji intu kau. Kipikkirimi lompona malakala maut, manna keki meccokko. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Manna keki mate. Umma'na Nabi Sulaiman, napa'niniai kana, nikana kamateang, nakana, "Tenamo lalangangku nagappa malakala maut." Sikalinna sigappa ri se'rea daerah, nakana, "Anne kupa'ninianga, ia tommo anne battu." Iya, manna keki mae. Iya. Jari kamma ngaseng anne katte, iya, parallu nipakainga' kalenta. Iya, nampa nipakainga' keluargata. Iya. Iya, apa saba'na nasanging paralluni niu'rangi kamateanga, nasaba' punna sanging niu'rangi kamateanga iye, insya Allah tenamo lalanganna sala tallasatta ri tompo'na lino, nasaba' nipahangi baji'-baji' angkanaya di balik daripada kehidupan ini kita akan nanti diadili oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ditanya tentang bagaimana perjalanan hidupmu selama hidup di dunia. Jari, ya, alhamdulillah, se're pangngamaseang injo ye, punna rappungki kammanne, nasipaka-pakaingakki, ya, nipakaingakki sari'battanta, sari'battang, nakana iye, ya, dan sebagainya. Tena nialle pa'giakkang katallassanga, tena nialle pa'giakkang nikana katappakkanga mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak perlu itu. Yang penting sipakaingakki. Iya, nasaba' katte rupataua iye, singkamma le'bakki ladinga. Manna ki kamma taranta, punna tenakka nipakaingakki, tenakka niasaki. Iya, pasti. Iya, takkaluppaki. Iya. Jadi oleh karena itu, anjo kamateanga iye, nakana Na'bita, "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluha." Yang namanya kematian itu sama dengan satu pintu, dan pintu itu pasti dilewati oleh setiap orang. Ya, cuma injo kamateanga rupa-rupa iye. Nia' tau mate ri buttaya, ri tompo'na buttaya, nia' mate ri tamparanga, nia' mate rate ri tompo'na, ri udaraya dan sebagainya. Yang penting kematian itu pasti sigappaki. Jari nasaba' anjo kamateanga, punna battumi kamateanga iye, ya, tenamo nakkulle nipaunduru', tena to nakkulle nipamaju. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Punna battumi nikana kamateang, narekko pole nia' matengnge, nakana Bugisika, tenamo nakkulle nipaunduru'. Tena nakkulle, malakal maut itu tidak kenal kompromi. Ya, malakal maut jangan dulu, ada anaknya yang masih ditunggu yang ada di dia. Tidak, tidak. Yang penting kalau ajal itu sudah sampai, tidak bisa diundur dan tidak boleh dimajukan. Jadi oleh karena itu, kattenne anaka iye, iye, tena maraeng, iye, katte anaka punna matemi tau toata, tena maraeng pappala' doang mamo sanging natayang kodong. Iya. Nasaba' apa? Tenamo nasingkamma kanreta. Iya, tidak. Teaimo kanre kammaya biasaya nikanre kamma kanre Jawa, apa teai anjo kanrena tau matea. Apa kanrena? Iamintu tena maraeng kecuali pappala' doang na passidakka. Iya, niniakkangi passidakkata, kupuniakkangi passidakkaku anne, iya, pahalana battu mae ri tau toaku. Se'reji natena kulle battu passidakkaya punna katte ngerangi, punna Karaeng Allata'ala pabattui, tidak ada yang sulit. Iya, innama amruhu idza arada syai'a ayyaqula lahu kun fayakun. Punna Karaeng Allata'ala angkaerokangi jama-jamanga, nakanaji kun fayakun. Jadi, maka jadilah. Jadi oleh karena itu, anne kamateanga iye tentu prosesna harus melewati beberapa tahapan. Jari kamateanga punna nierammi tau mae ri kuburuka, iye, injo ri kuburuka, le'baki injo nipabangung sengi, nierang sengi mae ri padang mahsyar, nitimbang sengi, ya, nipatete sengi, anggenna tena maraeng tompa' ruaji bawang tompa' napasadia Karaeng Allata'ala riolo ri boko, punna teai suruga naraka. Iya, tena kamma ri lino. Punna tenai ri Minasa Te'ne, boya ri Baru-baru. Iya, punna ri lino. Punna ri ahera' tena. Tena apa-apa ri ahera', manzilatu baina manzilatain. Iya. Tempat di antara dua tempat. Tena nakkulle niakka-akkalli. Karena punna tena ri suruga, ri naraka, injo'mi ri pallawangenna. Tidak ada yang seperti itu. Dua saja tempat, kalau bukan surga, pasti neraka. Iya. Nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye, ilalanna Korang Mala'birika, "Kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannah faqad faza, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Iya. Kullu nafsin za'iqatul maut, bahwa semua yang bernyawa pasti mati. Nanti di hari kemudian disempurnakan pahalamu. Battu angkana, in apa-apa nilamung ri lino iye, pasti nigappa nipassukkuki sa pahalana ri ahera'. Iya, in ahsantum ahsantum, ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Punna kabajikang nijama, ammotereki kabajikang mae ri katte. Punna kakodiang nijama, anu sala nijama, katte tonji sala anggappa ri allo ri bokona Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iamintu sumpae ri ayaka, nakana, "Ri allo ri boko bisa nipassukku." Iya. Barang siapa yang tidak ada, iya, di neraka, iya, pasti dia penghuni surga. Jadi anrinni minne ampa'nassaka ternyata ruaji pammantangang. Biasanya na tau kuta'nang kana anjo Karaeng Allata'ala, angngapa tosseng na nabonei naraka? Iya. Ke'de' sikali suruga ngasemmo. Ya, biasa kan anjo kanaka, "Iyo, tentu tena attere." Ke'de' punna nikuta'nangki suruga mo mae. Tapi iaminjo ketentuanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, nakamma supaya nabacaya anne andi' bauttai, bae baji' pasu batena lagu. Iya. "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Iaminne balinna anne pertanyaanna. Karaeng Allata'ala ampanjari matea, kammayatompa tallasaka. Eroki na tena maraeng, massangali eroki naisseng inai sallang paling baji' amala'na. Ke'de' tena nakamma anjo iye, tenaja naparallu niuji taua. Anne lino iye ujiang, tanrang lompona ujianga ri lino, jai apa-apa ujiang to. Se're kakkanaki jai apa-apa antu natu ujiang, ujiang. Tena ana' ujiang, nia' ana' ujiang to. Jadi, dunia ini adalah ujian, niujiki. Eroki nisseng kana inai sallang baji' amala'na. Tena kanynyala budu dia. Ya, itu biasa jama'ana kana tena kanynyala budu. Iya, nah, nakana tenaja. Akkanaji tenaja, tapi loyomi. Iya. Nakana, akkanaji, "Tenaja, Ustaz." Iya, padahal tau ta'do'do. Iya. Jari kana mamo Ustazka, "Punna tu baik kamma tu sike'de' mami." Ya, jadi, oleh karena itu, inai-nai tau sallang tena ri naraka, pasti bone suruga. Iya. Jari ruai pammantangang. Kemae niboya anne ruaya pammantangang, tena maraeng ri lino. Katte kamma-kamma anne berada di alam pertengahan. Anne sampai sari'battanga 5 hari yang lalu, iya. Nipalette'mi ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kamma sumpae kualle suruga mukaddima, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum, summa yumitukum, summa yuhyikum." Iya. Nipatallasseng, nampa nierang menghadap mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi inne perjalananna tallasatta iye kiparakai laloi. Anjo umuruka nasareangai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenaja naukkuri Karaeng Allata'ala kana la'bunapa umurutta. Tenaja. Apa pa ukuranna? Kekamma anjo umuruka nasareangai Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, baji' ngasengi wassele'na katallassanta ri tompo'na anne lino. Iya. Nasaba' punna bicaraki masalah kabajikang, iya, tanrang lompona pangngamaseanna Karaeng Allata'ala, se're kabajikang, 10 pa'balasa'na. Iya. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Se'reji kabajikang, 10 pa'balasa'na. "Wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun." Punna se're kakodiang, se're tonji sallang balasa'na punna menuru'na ri ayaka. Na tena apa-apa tau nirugikan ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati-hatiki. Siganra memangi pae, na nakana Na'bita, "Tena apa-apa Na'bi, iye, barani akkana ri olona Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, 'Kullu ummati yadkhulunal jannah.' Ia ngasenna sallang ummakku antama ngasengi ri suruga." Jadi katte tena kabata-batangi, tea' maki bata-batai, antama ngasengi ri suruga, tapi koma, maki koma, illa man aba, kecuali yang tidak mau. Anjo sih, ya, ini yang tidak mau parallu nitafsirkan kereang tau yang tidak mau. Ya, jadi, "Kullu ummati," ummatku antama ngaseng ri suruga, "illa man aba," kecuali yang tidak mau. Mudah-mudahan kattenne termasukki tau ero' ngaseng antama ri surugana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, anne sumpae le'ba'na nibeso' nyawana anne sari'battang mala'biritta, iami antu nierangi nai' ri langika. Anjo ri langika iye, ternyata ri langi' pertama, punna murungu' Na'bita, Pakkuta'nang pertama, iamintu malaeka' jagaya di langi' pertama, tena apa-apa pakkuta'nanna maraeng, apa nakana, "Inai kantu nuerang? Ngapa nai' nyawa bau-bau kamma?" Tarrusammi tettere' nai'. Iya. Punna bauki te nyawana tase're tau, tenamo kabata-batang. Tapi ai bau parfum iya. Siapa nakana, "Niparfum itu Pak Ustaz." Supaya bau teai kammaji. Bukan seperti itu. Iya, bukan parfum seperti itu. Anjo katte ri lino, ngapa nisare bau-bau biasa tau matea? Tenana nikollaiki bata-bata biring. Jari nisare bau-bau. Ya, tapi sitojeng-tojenna punna bicaraki masalah hakiki, apa ampabauki se'rea tau, nasaba' tangkasaki angngolo ri Karaeng Allah. Apa katangkasanna? Nomoro' se're nikuta'nangangki, iamintu masalah keyakinang akidata. Anne parallu nijagai baji'-baji' akidata. Iya, keyakinanta mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kemudian yang kedua, amalatta, ibadata, dan sebagainya. Ya, kemudian nibanyangi ceramaya. Ya, nibanyangi ka kodi tongi punna tena pa'le'baki. Ya, sira kata panakana bellana anne kabattuanna ustaz kana bodo-bodo inji ceramana. Iya, bodo-bodo. Nah, kurekeng bodo-bodo punna kamma anne, iya. Punna mari kamma kanne bodo sikali. Ya, tapi punna kutambai pi sijang la'bu dudui. Si, biasa punna kana kutamba sijang, nakkulle siampi kita mempo sijanjang do. Naka, apa nakana? Attahang jaki katte. Nakana nakke kusare kurang-kurang tahang mae. Nakana nakke nih kau apa, mara-mara itu pakkasiakku kupapparanginna janne. Ah, dan sebagainya. Tapi insya Allah ye, nakke tena, punna ceramah kan nakke tena nakana dodong pi taua, bubar pi taua madoma. Kale'baki nia' biasa penceramah, sile'basaki mado-mado ri boko kamma anu, iya. Sikalinna niparessa, tinroi pae. Ah, tau tinro ri boko, padahal nakana tommo ustaz kau ga'gana ri kapacceramaku, ammado-mado ngaseng ri boko. Nah, ternyata tau tinro, ustaz ka tena sikalenna. Dan sebagainya ya, la'bu dudui ceramana. Tapi insya Allah tena la'bu kutamba sike'de'. Le'baki injo ye, anjo nyawaya, punna eroki nibeso' nyawaya, nakana Na'bita, antu nyawana tau tappaka punna eroki napilari jasadnya, singkamma le'baki antu silawara kau, yareka bannang nibeso' battu ri se'rea adonang. Assuluki lappasaki adonanga, lappasaki uka anjo, tena nangapa-apa anjo adonanga. Tapi punna tau tena naero' a'langngere', ah, sangga battuji niparuntang. Iya. Jadi oleh karena itu, tena maraeng naharapkang anne tu mala'biritta, Pak Bakri, pappala' doanta nasaba' nia' se're injo haddese' kubaca, iye, anne parallui nipahang baji'-baji'. Ri se'rea majelis, punna appala' doangi taua, nania' 40 anjo paming, nakana Na'bita, "Nassami nitarima anu appala' doanga iya." Jari punna tu nia' tau appala' doang, na aming ngaseng, yareka bersama-sama membaca Al-Fatihah, nassami nitarima anu appala' doanta. Jari, le'baki injo iye, tena nippala' doang bawangji, tapi niyakinkang injo, niniakkangi baji'-baji', "Oh, Karaeng, anne pahalana kodong baca Fatihahku, kisareangi anne almarhum, iye, almarhum Pak Bakri." Barakkamme apa? Naringang-ringang, iamintu katallassanna ilalanna kuburuka. Nasaba' antu kuburuka iye, tenamo kamma pammantangang seppanna. Tenamo kamma pammantangang sassanna, tenamo kamma pammantangang pakamalla'-malla'na, iye. Nasaba' anjo ri kuburuka, tenamo mannaki kamma gassinna taua, mannaki kamma lompona pengaruhna wattunna tarasa ri lino, punna anjo'mi ri kuburuka tena apa-apa kulle ngalle-alleang. Iye. Jadi oleh karena itu, tena maraeng harapanta, mudah-mudahan anne keluargana anne almarhum, iya, sanging niaki appala' doang, ya, sanging niaki angngurangi anne almarhum, nasaba' katte anjo tau tallasaka iye, tena maraeng niharapkammo bawang, kecuali nikiringangi pappala' doang mange ri tu mateta. Nasaba' ammotere' sengka pole iye, apamo pale, apa tommo pale, katte punna nipikkiriki jasa-jasana anne almarhum, luar biasa iye. Dia mengantar anak-anaknya, mungkin tiga anak-anaknya, ya sudah berhasil semua, Ya, bainenna manna mamo injo napilari, tapi yakin bainenna angkanaya manna lampako bapa'na, nasaba' keyakinangku kamma-kamma anne kassaki, iamintu kuyakini sebenarnya bahwa anjo ampatallasaki taua, ampamate taua, ansaraki dalle taua adalah kakoasanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari punna kamma anne panna'galaka iye, insya Allah bajiki lampana tu mateta. Iye, bajiki lampana tu mateta nasaba' ikhlaski, nasaba' manna ngapa punna ikhlaski, ia mantommo anne pahala paling tinggi nilaina ri sesena Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebelum saya mengakhiri, ya, sebelum saya menutup, kupalaki ri katte ngaseng, ya, ringang-ringangi ia rua limanta untuk appappala' doangang anne tu almarhum, ya. Kemudian yang kedua, niaki bersama-sama mengaminkan. Kemudian yang ketiga, niaki bersama-sama membacakan yareka angkiringkangi Fatihah. Mudah-mudahan anne almarhum mendapatkan tempat yang lapang, ya, dilipat gandakan pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Amin ya rabbal alamin. Ya, sikamma minne kapang iye, kupabattu mange ri katte ngaseng. Punna nia' ta'limbanna anne iye ceramaku, yareka la'bi-la'bi, ya katte mamo kurangi. Ya punna anjo pae salai, katte pampannabai. Ya punna kurang nabai, iamintu katte mamo tambai, nasaba' baji' nissenna, kana anjo rupataua iye mannake kamma heba'na, pasti nia' katassalanna. Kattenna na cucunna Adam, ya, sebaik-baik, sehebat-hebat kita cucunya Nabi Adam, pasti nia' se're wattu nanitassala. Natenamo mangkeng bajiki se'rea tau iye, punna tassalai, punna salai, punna dosai, nammotere' toba' tojeng-tojeng mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi tausiah yang dibawakan oleh Al Ustaz Drs. Muhammad Tahir MM. Atas nama keluarga menyampaikan ucapan terima kasih dan kepada seluruh jamaah takziah, atas nama keluarga kembali memohon maaf seandainya beberapa malam yang lalu sampai pada malam ini ada kekurangan sesuai dengan hati jamaah, tolong dimaafkan. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.